gente pide nivel. Vos te acercás para medirlo y suena cual Videl. Hoy traspaso un frijo, era su hijo y en mí al hijo el tesoro que guardé. No suena cual Midel, vos no tenés nivel. Soy un jugador canoniero, llámame Medel. Es verdad, ¿sabes? Te lo explico, amigo. Soy Medel, por mí vos te vas a ir del partido. Sí, te va de partido, de sentido. Sos Medel, no me alcanzás al lío. Sos una mierda y este castigo. Me querés echar, no sos antideportivo. Deportivo, amigo, no tiene cantidad ni calidad para ganarme. En serio que ahora se saca. Hablando de fútbol, este te destaca. Sos como Sergio Ramos, no te regalan minutos, no podés hacer nada. Que no tiene cantidad, el bloqueo acá te da la lápida. Prepárate, está tu muerte rápida. Obvio que llegaste acá para creerte gran titán contra gran titán. Hoy te viene a matar Candy Crush. Está mi lápida, donde yo dejo mi mensaje rodeado de lágrimas. O también donde escribo lo que va en mis labios, donde dijo vivo el rap escrito en mi epitafio. ¿Y tu epitafio qué mierda es eso? ¿Lo sacaste del diccionario? Lo sacaste de mi seso. La concha de su hermana sabe que me expreso. Tomate 5 minutos, tomate otro expreso. Otro expreso, no tiene la independencia para poder ganarme con el arte. En serio queda en evidencia. Tenemos batalla en la competencia. Tu única batalla es contra la drogodependencia. ¿Y dónde mierda hay coherencia? No te hablas para el beat, sería rip, es irreverencia. Viste, sobre esto te maté. Vos vas a sonar como pero Enrique Iglesias. No tiene sentido, nunca está al mando. En serio piensan que me ganan, pero yo le estoy ganando. Al final las puertas nos llevan a Roma, pana. Si estamos en Mar del Plata, llevan a terminarme copiando. Copiando, pero ¿qué estás hablando? No aguantas el roce. Cállate la boca o te la cose. Y me parece que no es el posi. No viene del Coliseo que vine a Boca, yo soy Rossi. Vos sos Rossi. Vos sos Rossi, pero te lo explico y lo digo en tu cara. Que vos sos Rossi, te lo digo camarada. Vos sos Rossi de arquero, te pinta la cara Andrada. Camarada, juego en la tribuna, me dicen barra brava. Hace lo mismo que deja tu cola hinchada. Todo tu grupo se queda como hinchada. Me dice, mira, palabrea. Hablamos de Coliseo, ok. Espero que te golpean, que piensa que me ganás. Me deja clara una idea, que importa el Coliseo y no el hombre que pelea. Cállate la boca, sos un pichón. Hablamos del Coliseo, mitad león, mitad luchador. Esto es un gladiador. Vos sos un chino, hijo de puta, seguí comiendo arroz. No, así matado, putrefacto. Tenías el holandés antes de llegar al barco. Debajo de cataratas y del tubo de Planton sufriendo dilexia aguda en manos de Percy Jackson. Esa la tenía más escrita que en el Jackson. Me hablas de eso, hijo de puta, yo soy Jason. Pero no, me parece un fracaso. Yo soy el que dentro de tu sueño te causa retraso. Pero es una diferencia, yo hago los honores. Hablaste de la barra, hablaba en tus oraciones. Un hincha de verdad respeta sus dones y alienta el partido, no putea jugadores. Alguien que habla del rap, lo que hace respeta el juego con honores. Eso no es lo mismo que hacer vos. Es mejor que agarres el rap y de él te enamores. De vuelta me dijiste con mucha cantidad. Ahora les explico a ustedes lo que no se puede improvisar. Que cuando alguien crezca no se lo tire para atrás por la bronca y la envidia de no estar en su lugar. ¡Aplauso para la final! A la cuenta de 5, 4, 3, 2, 1. Repliquín. Gumi que no se ha habido, pues están muertos. Pasa al mate. Dale, dale. ¿Dos contra dos? ¿Es 2 contra 2? Sí. En 3, 2, 1. Esta mierda está cerca, te deja sin errores. Por eso se enfrenta al Coliseo con gladiadores. Esto es con vos taxista, que da pena porque en esta competencia yo acá bajo tu bandera. Baja su bandera mejor que cierre el pitazo. Después por los estados andás pidiendo trabajo. Soy taxista, pero dentro de la ronda me transformo en liricista. Hablando de Grecia, vos serías el peor de tu aldea. Siempre se dice que la voluntad no se moldea.
idea. No sé por qué te niegas a aquello por lo que peleas. Te criaron sin ideales y con la traición de ideas. Pero estas penas te entienden. Y si aparece una iglesia sacas tu bandera, pero es la verde. Y es normal que vos la quemes. No es taxista, vos sos un sexista y yo soy un linterna verde. Un linterna verde, hablaste de la iglesia, que apenas le entiende las culpas de mente necia. Es verdad, te lo explico, amigo. Esto es contenido, solo para entendidos. Solo para entendidos, pero no es completo. Eso es contenido, esto es contenido neto. Esto es una mierda y en esto represento. Ustedes son la escuela que yo dejé dentro. ¿Qué dices? Nunca pudiste vos dar la talla. Te falta el nivel, también te falta la agallas. Tenés 25 años y venís a las batallas. Podrías tener coche e hijos y no tenés ni agallas. Y decís que el blue faneaba, si cuando yo hacía técnico vos eras un topo que solo curaneaba, porque ahora lo buscabas, así fácil lo encontrabas. Vos te vas, pero si te encontrabas. Es verdad, te lo explico vos, mogolito, que te puedo ganar y lo hago siendo lógico, que tenés batallas ganadas y tienes el historial más blanco que entrar a Google desde el incógnito. No, la garganta. Tres, dos, uno. Me parece lógico que buscas batallas tras el Google y el incógnito. Ya sé por qué tu novia aún no te cortó el rostro, bro. Ya que matarlo es más fácil que descifrar un símbolo de Hasbro. Muy malo. En serio, detrás de un arbusto, yo sí que te gano y ahora te doy el gusto. Hablamos de lo incógnito, me parece muy justo. Tus temas tienen menos reproducciones que un video en Que oculto. sos un arbusto, vos sos Clark Kent, yo soy un tren, sobre el beat me arraigo, obvio, gil de mierda, que tengo pocas batallas ganadas, pero llego a fin, o si la gano. Que me cortan la cara, esa es la ley. Mi guacha no me corta el roto, le gasta y te gusta. Ey, no te creas que sos muy bueno y que sos el rey. No me corta el roto, le gusta este guachito Scarface. Scarface, me hablas de la bondad. No tengo reproducciones, pero porque tengo ideales. No pago las publicidades y a vos te pago para que te rompan el orto los menores de edad. Sí, ¿para cuándo le pegás pedazo de suicida? En serio que te gano en esta vida. Hablaste de su chica, en serio hablas de su mina y vos para conseguir una novia deslizá, mirá para arriba. Scarface quiere decir que es cara cortada, te sacás una foto bien y dice que es pa'l face. Este gil de mierda va a comprar para tomarla y le dicen que le apura, pero le dan la cortada. Última. Que me dan la cortada, no te creas el rey que te clavo párrafos barras como este rey. No podés competir, esto no es pa'l fake. Mis barras son pa' hombres, no son pa'l fake. No, vos son pa'l fake, pero porque sos falso. Me parece que no puede tener un retraso. Vos puto me hablas a mí de las reproducciones. No importa porque yo hago rap, porque causo amores. Cuatro. 3, 2, 1. Gana Nimbo Difícil.